leis a chuirsin chuad sanas mí an scénach hami agus hami an drasta a fuireach sa mí an scénach hami na mollanach a déanú cuasa meisteach round sa chi an an olthaig gnéitsin ach leis na chéil sinna dul ar na drasta hami a gopur van taig. Hami hín mar farst gin a bhórt ag Fèisean an Gael agus bí mi mar sin bí mi fríaigh na cynefin agus bí mi cuideach le gnoichin mar sanasach agus gnoichin bí mi cuideach ag amach leis a bhórst ma hat a géirí calsan bí. Ha táirú sin na córtarin leis a bhí le bhí go persúd hallach. Ha mi a Fèisean mar a ham daoine goprachaig, ha mi a féin barach tuigse amach mar a bhís buíonna óprachaig a thuúh leis a bhí mar farst in bhórt. Ha mi das cleachtar bhí tuigsin bécan mi ein gnáichin etiquette agus an snuich go sin na chuidechaig ni a bhís mi tuigsin mar a bhís buíonna gopur. Agus he córtadim cuideach a bhí a déanú an sanasach gur son na taic sin a had dulart. Ni a bhís me hína smúneach a ggéir na Fèisean sé an óran le runrig a bhís níos smúneach a ggéir, babiscin a bhí gahain gachbliana ag Fèiseanarich agus ba chosnach a bhí cléintin a thula duine gahain cála agus tre seaachrin scanne le gnéis agus hen cánaí first. Bukal na mo chian a bhís me géisteach is.